Дорооболорун, мин аатым Мухин Александр Иннокентьевич Намылыттан Модут нэһилиэктэн сылдьабын. Бу уҥмаанынан иккитин чөһүрбэт киһилаахха ноябрь ыйга аҕалаабытым дьарыктанан. Сэргин Суома хамаандатыгар Петр Васильевичка. Бэйэм бастаан туох этим, футболунан дьарыктаммытым, сүүрүүннэн, ханьыһар. Оскуола дьон вообще единоборствонан дьарыктаматаҕым. Тустууга да сылдьыбатаҕым, боксадаҕаны. Бастаан Оливерни көрбүтүм, Чарльз Оливера. Кинини көрөммүн джиу-джитсу шиваев диэммин спортбаза диэбитим. Колдесика бзыка бар этэ. Шиватык дьарыктана халааппыт. Бастаан эмиэ кини да кыайбат дим бастаан. Нулевой тиийдам дьоҕсы. Ол кыттан ылмаа тиийэн эмиэ то греплин бааллаах кыратык тиийбитим. Ну, Саня Мухин это Саня Мухин, так скажем, ракета, энерджайзер он. Когда он начинает бой, у него такой чисто сахалы, своеобразная настройка и бэйэтин бэйэтэ еще баатык турка киллэрэр турка киллэрэр хахалы этэх. В самой стрессовой ситуации, когда нужно показать лучшее то, что он умеет, он может вот, оп, собраться и конкретно сделать красивый жесткий апсет. Билин туохха бэлэмнээх чемпионат России. То бэлэмнини үчүгэй. Үчүгэй бэлэмнээх дьабыт. Дальний Востокка иккис месте болтум. Но үстэ киирсибитим, иккитэ кыайбытым. Досрочно болевой приемдарынан, онно удушающий. Онно финалга пояскаан хотторбутум. Ол кэттен дьарык тохтоппотоҕум. Дальше дьарыктана сылдьыбытым. Его не остановить. Три раунда по 3 минуты он работает без остановки. Почему? Потому что его функционалка ему это позволяет. Цель это самая высшая была. Первое место чемпионата России. Это ближе саҥа опыт помех. Бастыы күрэхтэһиим Россия. Натиен үчүгдүк кыттарга диэн настроеннаахпын. Кыайардыы.